この上でこう語り合うっていうことはすごく大事なことだと思うんですよね。文章ってのはやっぱり見出し上げていくわけですよね。作り上げたり効果を考えたり手で見直したりとかっていろいろこう入ってくるものなんですけど、ただなって時はお互いこう別論になってるともうねそんな余裕ないですから本音がポロッと出ちゃうんですよね。その辺が面白いですよね。しかもこの人と対談って言ったら個性的な分野の方が多いですよね。そうですね。ですからまもなく佐藤正さんとの評論家。Ano na nangyari doon sa sinasabi nila na walang mangyayaring pagtaas doon sa mga bilihin na tinitiyak nila dahil nakausap ang mga manufacturer, nakausap yung mga negosyante at ang sabi ay nangako sa kanila na hindi magtataas sa loob ng 30 hanggang 60 buwan. Pero wala pa po tayong 3 buwan. Marami na ho ang mga tumaas. Ang sa atin lang, hindi naman talaga maiiwasan. Pero sana ho, wag nang magbigay ng mga ganyang katiyakan. Kasi nakakabaliw lang, totoo lang. Parang hindi mo natuloy